Bienvenue dan enn nouvo program Artizan. Direksion New Grove zordi, ki trouv dan sid-est, enn vilaz ki ena anviron 10 000 abitan. Zordi nou pou al zwenn Chériaz, ki travay aliminiom. Zordi zour, aliminiom inn vinn enn opsion popiler pou fabrikasion bann meb, lafenet ou plizier lezot zafer. Non selman li modern, estetik, li prezant osi boukou lavantaz. Parmi, se enn materio ki rezistan e ki egalman asir sekirite ou lakaz. Bonzour, mo apel Chériaz e mo fer sa metie kote aliminiom la, me sa fer plis ki 10 bann ane ki mo dan sa domenn la. Me mo asir mwa ki, koumadir, kan mo pe pran enn travay pou enn personn, me mo kapav, koumadir, retourne travay la san okenn repros, kot nou pena okenn difikilte ki nou pe gagn avek enn klian. Me bon, kifer, koumadir, mo dan sa metie la, me depi mo lanfans ki, koumadir, mo ti anvi, koumadir, toultan kre enn prop biznes pou mwa, kot mo pa travay ar okenn dimoun, me mo garanti mwa ki, koumadir, pou mwa, demin kot mo ete, mo kapav lib. Me aster, lor kote sa domenn la, me mo'nn travay plizier latelie. Me anfin, mo'nn travay mem dan mo landrwa kot mo ete, mem a Phoenix, pre 9 an, 10 an ki mo ti laba. Anfin, mo'nn aprann sa metie la, me dan bann lepok konze lekol, kot, koumadir, me mo pa ti ena nanye a fer, me mo ti aksepte, koumadir, ale, me mem 1 er tan, mem 2 er tan, mo ale, mo get enn kout kouma bann la pe fer, me kouma bann la pe trap enn masinn, kouma bann la pe trap enn aliminiom mem pe koupe, me kouma bann la pe trap enn vis mem dan enn lame, me sak kiksoz ena so prinsip. Dimoman enn vid mem nou trap li normal, me li ena sans blese ar li. Me nou bizin trap li enn fason kot, koumadir, nou pa pou gagn, koumadir, ni blese dan lame. Parski sa travay la, li demann, koumadir, toulezour, li kapav, koumadir, anfin, travay la pena okenn presion. Enn sel kout travay la kapav vinn presion, me ou kapav trouv lot klian pe telefonn ou, li pe dir li bizin sa, me ou bizin la disponib, kot, koumadir, ou donn li sa travay la, me lerla, me an term kote travay, me ou bizin garanti ou ki, koumadir, kan ou pe donn enn dimoun enn travay, kot ou pena okenn repros ar li. Nou trouve ki Chériaz so travay bien presi ek li travay avek so leker. E sa se enn atou ki bien inportan, parski klian zordi, li kone ki li bizin. Defwa, ena enn de bann klian vinn anver mwa, zot vinn apros ar mwa, zot vinn dir mwa ki komkwa, me zot ena pou fer enn lafenet, dizon, enn meb lakwizinn, swa enn laport, swa enn larmwar. Anfin, nou ena plizier travay ki nou fer avek aliminiom. Me ena fwa, klian li kapav tir enn foto lor internet, me li kapav donn mwa kot, koumadir, bon, li dir mwa li bizin sa dan sa fason la. Me lerla, mwa mo la, mo sipoze, koumadir, koupe, trase dan sertenn fason pou donn li sa travay la, pou tir li mem parey kouma li ete. Me ena fwa kot, koumadir, nou kapav pran enn foto osi, nou kapav gete, li demann kot, koumadir, bon, ena foto kot, koumadir, ou kapav trouv li dan sa dimansion la, me sinpleman kan ou pe travay, li kapav vinn lor sa dimansion la. Me sa ki, koumadir, bon, kan mo pe travay li, mo bizin trouve ki, koumadir, kan mwa mo pe get li avek mo lizie, mo bizin gete ki, koumadir, pe reprezante, demin enn kikenn si pe get li, li pena okenn dekalaz ki li gagne dan sertenn fason, li kapav dir travay la ki pa korek. Me kote aliminiom, ena enn travay finish lor la, kot, koumadir, li demann kot, koumadir, tou travay, kan nou pe gete, li paret li paret zoli e li ena enn feeling par deor ki, koumadir, nou kapav trouv li, me nou pa dir enn travay kot, koumadir, kan nou pe gete, li kapav dir delo pe rantre, li enn sel porte kot, koumadir, nou met enn karoutsou, li pa korek. Pou mwa mem, li pa korek. Alimiom ena plizier travay ladan. Me kan mo pe livre li so travay, li dir mwa, me mo'nn satisfe avek to travay, kouma mo'nn rode, mo'nn gagn li koumsa mem. E mo fek fini koup mo bar. Ok, e la mo pe al fer kote montaz pou mo de lang aziste. Kifer? Pou rezon, kan nou pe aziste li, li pena okenn dekale, me li pena okenn kot, koumadir, kan nou pe pas nou lame, nou pe blese avek li. Me sof kot, koumadir, sa ki bizin, koumadir, inportan lor kote nou start pou alimiom mem. La mo pe ser mo bann vis pou ki mo lang aziste bien. Kan nou pe met nou vid isi, nou pena okenn dekalaz kot, koumadir, nou pe trouv enn fant ki, koumadir, pe paret kot delo kapav rantre e kapav kre bann problem pli tar. E mo fek fini ser premie, korek. Mem nou pas nou lame lezerman, mem, anfin, ninport dan ki fason, si demin pe swiy nou lafenet si, nou kapav pa blese ar sa bann kwin la. Me sa, seki inportan, me lor la, me li bien zwenn, pena okenn defo, pena okenn fant kot, koumadir, demin delo, nanye pa pe rant ar nou kan nou pe ferm nou lafenet, nou pe dormi sin e sof. E la mo pe met so vid dan lafenet pou, bon, sa la enn lot kalite montaz, me nou bizin met vid anmemtan ki, koumadir, nou pe fer montaz. Me dan alimiom, ena diferan kalite alimiom. E ena enn bann kot, koumadir, bon, li, kan pe fer montaz, nou met so vid enn sel kot, li ankastre. Me ena diferan tip de alimiom. Me la mo pe aziste dernie roulet. La, seki mo'nn fini fer, mo'nn fini met so vid ladan pou prosenn etap, me mo bizin met so karoutsou pou li kapav tenir so vid kot, koumadir, delo li pa rant andan. Mo dan kote lafenet, laport, sliding, corner window, nako, handrail, me ena cabinet shower, me mo ena kote bann meb. Defwa, klian rod bann meb kote Alucobond, kouma nou kone, bann nouvo model seki nou ena. Me ena fwa klian rod, li rod sa alimiom, alimiom la mem, kot, koumadir, li kone, li asir so pwin kot, koumadir, li pena okenn difikilte pli tar. Me aster nou ena bann fitting ki, koumadir, nou gagn nouvote, me kouma soft closing, me enn laport kot, kan ou pe ouver, kan ou ferm li, ou pena pou apiy laport la, me par limem li ralanti, li klike, savedir li trape. Me aster nou ena bann sistem kote bann prodwi, kote bann sekirite. Bann sekirite, savedir li lor kote bann pwagne, me bann pwagne kot, koumadir, nou lev lao, li pran sistem trwa lok, me nou dir li an term kote nou fer, mwa, si mo pe al kot enn fourniser, savedir mo bizin dir li donn mwa three point lock. Three point lock. Lerla mo ena bann kote bann lafenet, kan mo pe ferm mo bann lafenet, me li pa sinpleman enn sel lok, li de lok. Savedir kan mo pe ferm li, li pran enn lao, li pran enn anba. Apre, lerla mo ena kote mo bann fitting, me bann fitting, savedir li sot, ena fitting Lasinn, me aster nou ena kote bann Lespagne si, e Lespagne, savedir, Lespagne li pli meyer. Kot nou pena okenn problem kote mem li pe, enn kiksoz pe rouye avek ou, me ou pena okenn problem kot, koumadir, demin ou pe ferme. Fer mwa si arive ou lafenet inn pile, me ou kapav trouve ki, koumadir, me avek Lasinn, ou kapav gagn kit dekalaz kot kan ou pe ferm ou lafenet, ou lafenet pa ferm bien, li pa prese korek. Me an term kote Lespagne, me sa li oke, me pena okenn defo, pena okenn difikilte. Aster, mwa, mo la, mo disponib dan kote mo travay. Bon, fer mwa si demin mo pe fer ou travay, me dan sertenn fason, e travay sa, nou pa kone ki problem nou kapav ena dan travay. Me li, ou kapav, koumadir, demin ou pe servi, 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 li kapav, koumadir, enn vis inn sape, me enn kiksoz inn kapav vinn apandan. Me mwa, mo la, mo disponib, savedir mo bizin, koumadir, anfin, refer sa travay la pou ou, kot, koumadir, kot ou gagn satisfaksion. E ena sertenn prodwi kot, koumadir, nou kapav fer bann meb ar li, me kouma nou kapav gagn dibwa, nou kapav gagn alimiom. Me alimiom, savedir mo garanti ou ki, koumadir, ou pa pou ena okenn problem kote abime. Me li pa pou ena, savedir, kote, dizon, ou pe trouv ou lapintir pe leve, me swa ou fer kouma si ou fer tablet si avek alimiom, kot ou tablet, savedir pe sintre, delo pe manz li, swa ena bebet ki, koumadir, pe manz li, e li garanti ou, e so kote dirabilite la mem, li enn lot matier mem. Me ou pa pou gagn okenn difikilte ar li. Demin si, koumadir, ninport ki ou ena, ou fasil netway li, me ki li trouv dan lakwizinn, li demann antretien bien. Mo ena enn paz lor Facebook, Protective Aluminium Enterprise, me kot dimoun, savedir, bon, fer kouma si li pa pe kone kot mo ete exakteman, me li kapav trouv mwa lor sa paz la, kot li kapav gagn plizier kontak ar mwa, e plizier travay ki mo'nn fer, mo'nn post bann foto lor sa paz la, kot ou kapav rantre, ou kapav get enn kout ki bann kiksoz ki mo'nn kree avek alimiom, kot ou kapav gagn enn lide, demin ou bizin enn kiksoz, ou pe fer enn kiksoz lakaz, me ou kapav gagn enn lide dan ki fason ou kapav fer li, e ou kapav trouv enn kiksoz osi devan ou, enn esantion. Mersi zot finn swiv nou e mo dir zot salam e a la prosenn.